Howdy un schönes widder zu Little Big Workshop. Ja, wie ma sieht, es lauft so dahin inzwischen. Widder e bissel Geld angespart. Un mir is ja des Ding überhaupt do, mir is widder eingefallen, do braucht ma ja e Lager do. Un ich hab jetzt aufmache müssen, weil ich Schimmel bekämpfen hab müssen. Des is anders net gegangen. Jetzt mache ma do zu. So. Jetzt, was wird ma do für Maschinen, oder? Die hammer schon. Hey, hammer die net schon? Ja, die hammer. Ja, ja. Die do wollt ma, glaub ich, aa net, oder? Weil's die größte is. Weil's die größte is. Okay, des sin bloß zwei. Kann schon drin nimmen. Wart mal. Wart mal. Is der genauso groß? Doch, der is genauso groß. Okay, dann mache ma's so. Des is Metallstangenpresse, okay. Okay, dann brauche ma do noch eine Zone. So, dann, des hammer, des hammer. Ja, des Problem is, dass des des ganz große Veedel do is. Des kost 30.000. Des do kann ich nimmer kaufen, weil ich nimmer annähernd dran bin. Ja, 30.000 ausgeben is jetzt net grad mehr so Larifari, ne? Is jetzt net grad so Larifari, mal. Was hammer dann noch für Maschinen? Die hammer noch. Die hammer noch un des do. Aber die do? Ja, des wird schon, wenn ma des umsetzen. Maschine. 18.000. Jetzt sollt ma aber alles hier haben, was ma an Maschinen für Metall haben kann, ne? Stangenpresse hammer. Des is die do, ne? Ja, genau. Oh, des schaut aber cool aus. Jetzt könne ma so richtig viel herstellen. Ich war vorher schon, also bevor ich die Aufnahme gehabt hab. Jetzt mache ma des mal. So als Starter nebenbei. Dann macht ma mei Cookie Cookie do. So, den hab ich mal so zwischendurch gemacht, weil ich mal geschaut hab. Des is so. Skateboard kann ich net mache, weil ich hab die Schaumstoffding net do. Die kauf ich jetzt aa noch net. Brauchst so en kleiner Puffer für unser Zeug. Aber wie könne ma des mache, glaub ich? Wie könne ma des do ändern? So, Metallfuß. Wie könne ma des mache? Wie könne ma des mache? Mir können des mache. Wie schaut do unser Gewinn aus? Schaut gut aus. Richtig gut schaut des aus. Ah, die hab ich noch net. Die hab ich noch net verbunden. Ah ja, do hab ich ja Karten. Fast vergessen. Ah, do wollt ich. Aber ich hab, glaab ich, ko Loans mehr do, oder? Was Großi do, ja. Bloß Großi do. Schau mal. Genau, das geht trotzdem. So, dann müsst das do aa funktionieren. Mache mer do, do, ja. Nope, das wollt ich net. Do wollt ich her. So. Bestellen, auf geht's. So, jetzt kenne mer nebenbei mal schauen, was mer Neies dem wollt mer mache, ne? Wollt mer einfach mal neie Dinger do mache. Das. Das. Ja, zugewiesen, die haben zugewiesen. So, mir haben Metallfuß. Unten e Holzstange, die wo uffgeht. Und das. Was, mir kenne das billiger mache. Wenn mer das so und so mache, kenne mer dann do. Mir haben jetzt halt Kosten 11,22. Wenn mer das zu dem mache, müsse mer do das nemme, ne? Ach so, günstiger so. Ja, wenn mer do zweimal günstig. Okay. Wie viel möcht der Markt? 31, dann mache mer 25. Müsse mer immer so günstig wie möglich. Desto günstiger du produzieren kannst, desto mehr Profit hast du im Endeffekt dann. Weißt du, wenn jetzt zwischendrin einfach der Preis höher wird, so wie's bei uns im Fall is, haben mer dann viel mehr Profit noch. Aa wenn uns das Zeig immer gleich viel kost. Die Rohmaterialien, bleibt sich das dann im Endeffekt net so gleich anscheinend. So. Ich muss jetzt immer wieder schauen, ich hab ganz vergessen gehabt, dass ich mich wieder herrichten muss. Ich hab schon geschafft, dass e einzige Maschinerie rot war. So, eine war schon komplett am Arsch, die war schwarz. Genau, jetzt waren mer do übrigens. Do waren mer aa unterwegs. Das war jetzt so e Frage, macht mer das oder macht mer's net? Oder gehn mer erstmal auf andere Sachen? Reduziert den Abzug für Komfort bei allen. Abzug für Komfort bei allen Arbeitszeiten um 25. Marktausweitung. Erweitere dein Wissen über den Markt. Dies lässt dich größere Mengen eines Produkts als zuvor. Erhöht die Liefermenge an jedem Markt um 100 % bei Basic. 50 % bei Mittel, 5. Lol. Was, ich kann viel mehr verkaufen. Ja, das war crazy. Was ist das? Ermöglicht der Fall. Okay, das ist jetzt net so interessant für mich. Was ist das? Für den vorgeschriebenen Monteur und Partikelmanipulator im Shop frei. Um einen Tag. Den werd ich auf alle Fälle jetzt mal haben. Das war vielleicht aa net so bad. Ich hab, glaab ich, bis jetzt einmal en Praktikanten gesehen. Ich glaab, einmal. So, gehn mer wieder Speed. Immer wieder Speed. Wie schaut's eigentlich mit dem Marktpreis da aus? Der geht potenziell nach oben. 25. Ja, kenne mer noch mit 10 noch hinschmeißen. Denk ich mal. Okay. Okay, okay, okay. Des war halt so cool, wenn du des jetzt do so her dran kannst, dass der do so einnerfohren muss. Aber des geht leider net. Des geht leider net. Des war schon des Praktischste. Oh, hämmer wieder 11. Wow, schlimm. Bei Eigenkapital von 360. Was hämmer einfach auf Platz 5? Ich glaub, dass es ums Eigenkapital hauptsächlich geht. Weil er trennt dann immer rum, wenn ich mehr Eigenkapital hab als er. Auch Knöpfe und Bilder von anderen Filmen. Echt schick. Top 5 hämmer schon. So, e bissel Geld vom Möbelhersteller. Von so Ikea. Oh, da fallt mir jetzt grad ei. Da fallt mir jetzt grad ei. Mir hämmer doch die ganze Zeit schon so Radl-Dings da. Da hämmer so übel viel Zeig braucht. Des wo, ah, okay, da braucht ma Plastik. Aber für was braucht ma da Plastik? Des check ich net. Pedale. Die kann ma aus Metall mache. Des check ich net. Wieso ma sowas aus Plastik macht, versteh ich bis heut noch net. Ich hab bei meim Radl damals metallene gehabt und die waren viel besser. Die waren ultra geil. Des tut zwar mol weh, aber scheiß drauf. Es war gut, wie's war. Danke. So, des is des. Des is der. Stühle kenne ma jetzt, glaub ich, endlich herstellen. Durch des, dass ich jetzt alle Metallmaschinen hab, soll's jetzt gehen. Was is des da? Was war in der Rückenlehne? Ko Schaumstoff drin. Okay, mir kenne koi Stühle mache, wenn mir des Schaumstoffding net hämmer. Ah, okay. Des is des, wenn ma sich net alles mol anschaut, ne? Kann ma da gleich mol noch gucken. Was is? Des is actually eigentlich besser aus wie des. Des is echt schon völlig egal, was ma da nimmt. Ja, wenn ich des jetzt so mach, wird des trotzdem so, ne? Weil des ja völlig egal is. Des günstigste. Okay, des Einzigste, was uns fehlt, is des. Nee, kenne ma, des kenne ma. Okay, okay. Was kostet so e Stuhl? Normal. Und bei 1200. Dann schaue ma mol, was hämmer da so profitmäßig. Ja, da is nix ausgewählt. Lass mol kurz bei dem annern schauen. War des jetzt der oder war des jetzt der? Der war des. 100.000. Profit 100.000. Hey, is grad. Hat der mir uns 115.000 gegeben dafür? Des hab ich gar net realisiert. Müssen ma die Schaumstoffding kaufen. Der war da einer, oder? Lol, des hab ich gar net realisiert. Wo is denn des gleich nochmal? Da. Die haben relativ lang braucht, ne? Deswegen den wir da zwei, ne? Halt, da haben wir noch einen. Egal, hammer kans mehr. Okay. Des. Ausgaben 3,5 und Bezahlung 115.000. Was is denn los mit dene? Des hab ich noch gar net realisiert. Genau, Deko brauchen mer noch. Deko brauchen mer noch. Okay. Dann. Dann Plan erstellen. Des is Vormontage. Is do. Dann hammer do Blech schneiden. Des hammer do. Passt zwar überhaupt net zamm, wie des lauft do grad. Und dann hammer Endmontage. Die hammer ganz do hinten. Ne? Wie viel Zeit hammer do dafür? 2 Tag. Ne, mir brauchen 2 Tag. Und wie viel Zeit hammer dafür? 4 Tag. Des muss ich wieder ausschalten. Sechs do gar nix, na dann. Wie kriegen mer 100.000, Alter? Muss ich mir vorstellen. Des is ja crazy, die haben mir do 100.000 dafür genommen, einfach so zum Spaß. Oh ja, mach des mal. Dann denk ich so, hä? Do für die kriegen mer 10.000. Und des is komplett der gleiche Stuhl. 10 mehr. 100.000. Hä? Irgendwas is doch do verkehrt, Alter. Die können inzwischen aa mache, den Grill do. 31 Stunden. Wie viel Zeit hab ich dafür? 4 Tag. Mein Gott, jetzt is der Hansi do wieder do. Schauen mer mal. Gelb. Nee, des passt aa net. Bin ja net blöd. Was is der nächste? Unglaublich, oder? Einfachsten is erstmal die ganzen Gelben abzugehen, eigentlich. Oh, des is eine von unsere. So. Schaue mer mal. Weil des findst du ja relativ einfach. Wer is des do? Wer is des? So normaler. Die kann's sei, ne? Ja, gut. Is sie einer von unsere Monteure? Nee, bist nit. Is halt. Zwo Leit han noch do, die wo noch nit herkennen. Frage is, wo san die? Des is die von uns. Gleich kein Platz mehr, oder? Doch. So, da, da. Is des unser? Ja. Is do. Des Hauptproblem han dann immer die Roten. Die wo normalen Arbeiter. Schaue mer bei de Monteure. Des is ziemlich safe sie. Ne? Ja. Des is e Praktikant. Normalerweis. Dann. Des is er. Sie is. So. Ei, ei. Is bestimmt e Roter. Bin mer echt ziemlich sicher, dass ich die, die wo den Stift am Ohr gehat hat, befördert hab. Got it. There we got it. Des is schon die schlimmste Mission eigentlich, also Aufgabe, des mit de Erzfeind-Agenten. Die san schon am schwierigsten zum Finden. Ja, do müsstest wirklich jeden auswendig kennen von denen. Oder du müsstest des umbenennen kennen. Dann hat's wahrscheinlich aa easy gehen. So. Müssen mer mal fertig sein mit de Tische. Oh, die müssen mer nur da lassen, Alter. Bei 35, es geht nur weiter auf, ey. Ich weiß nicht, ob ich da noch, doch, da hab ich sogar Platz, nice. Was, mir könne noch mehr machen. Lass mal noch ein paar mehr Tisch machen. Mit Stockplan. Wenn's nochmal aufgeht. Macht das grad Sinn, dass mer das noch machen? So, die Schmelzer gern hergericht, das. Die gern auch mal hergericht. Der gehört hergericht. Aber das funktioniert anscheinend jetzt viel besser mit die Viere. Aber mir haben auch nicht so viel da zum Store, ne? Müssen mer jetzt Skateboards machen, dass man das sieht. Ui, irgendwie wird mir die Ansicht grad ein bissel schlecht. Vielleicht so, dass ich einfach was trinken muss. So. So, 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 da, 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 da. Die können auf alle Fälle hergericht. Die wird 92 sein oder so. Die wird so oft hergerichtet aus wie selten. So. Didi. Stühle haben wir jetzt gleich fertig. Wir brauchen bloß die Hälfte von der Zeit davon. Und ich schau, was wir sonst so noch haben. Ja, den Grill können wir machen. Wart mal, wieder für 25, 50.000 für. Das ist auch schon wieder so ein brutaler Preis. Das ist wieder so ein ultra krasser Preis, wo er da wieder hergibt. Das ist der Designer-Ding, oder? Ist das? Kann es sein? Besonderer Auftrag, deswegen, die bringen immer übel viel dann. Das hab ich noch gar nicht realisiert so. Den können wir jetzt auch machen, weil wir das Ding haben. Braucht man 31 Stunden dafür. Was reicht doch nicht? Das reicht nicht. Ach, wart mal. Wart mal. Das mittlere. Wie viel? Okay, also. Schmelzen bringt was? 1 bis 4. 6 bis 11. So is possible. Macht aber überhaupt keinen Sinn eigentlich, dass man Holz für sei baut. Einen Grill. Macht da wirklich gar keinen Sinn. Gehen wir auf das, aber auf die Strings-Ding nicht. Griff. Haben wir jetzt 2,5. Haben wir Strange. Strange. Na, was ist das? Grillheit. Also direkt mal da. Grillheit. Gott. Jetzt haben wir 17,5. Okay, des geht anders net. Kann ich anders net gucken un mache. Is ja egal. Mache mer einfach so. Okay. Des is doch ganz hinten. Endmontage. Perfekt. Nämlich 25. Kenne mer starten. Genau. Jetzt weiß ich gar net mehr, wie lang des mer dafür brauchen. Dann kee Grills do, oder? Hammer momentan gar kee Grills do. Do is so, ne? Is der Plan, wo ich grad steh. Ja, 27 Stunden, ja, easy. Easy. Do warte mer noch uff die 5. Ich glaab, do warte mer noch länger, oder? Ja, do wollt mer noch länger warten. Mit den Tausender-Dings backen. Oh. Un am nächsten damit schon wieder. Was is eigentlich do des Problem gewesen? Plastikkisten war des Problem. Jetzt weiß ich's wieder. Genau. Jetzt fällt's mir schlagartig wieder ein. Do 100.000, 50.000. Des sin fast 200.000, was mer do jetzt an Aufträgen do haben. Is ja ultra nice. Müssen bloß mal fertig werden. Ob des arbeitet? Net, gell? No. Weil dann kann ich die schon mal verkaufen, wenn die fertig sin. Un die han do ums Eck. Nimmer. Un mir bleibt sie des gleich. Un do fehlt jetzt noch a Stuhl. Fehlt noch zwo Tisch. Schon wieder der andere gleich. Aber nein, des is wieder derselbe. Ja. Ach, do sin die Grills dazwischen schon. 115.000. Ah, do wollt mer noch warten. Des war's. Warten wollt mer dann. Des is des Problem. Jetzt wird hier woanders. Ah, nein, des geht net. Ah, jetzt. Jetzt seh ich des Problem. Jetzt seh ich des Problem. Ja, wenigstens noch genug Platz für die Grills. Dann is des wenigstens wurscht. Müssen mer bloß noch warten, dass die auf einem Höhepunkt han. Ja. Do brauchen mer nur a größeres Lager, des is halt des nächste wieder. Hä? Wieso is des ausgewählt? Keine Ahnung, warum das ausgewählt war. Oh Mann, es is immer noch net bei 1000. Es muss bis do uffwei gehen. Müssen mer's ja nur länger aufheben. Müssen mer's nur 4 Tage aufheben, bis mer's verkaufen. Sondern jetzt halt. Das war jetzt schon mal die Frage. Na, schau mal, da is gar kein Schaumstoff drin. Interessant. Und die da. Die haben sie natürlich nicht. Okay. Also gar nicht so viel. Oh, damn it. Mir kommen auf das nicht hin. Das ist das Problem. Aber wieso nicht? Es fehlt uns Rot und Grün. Ja, und jetzt haben wir das Runde. Ja, 14, das ist das, was am meisten bringt. 15, 3, 6. 6, 11 und 4. Fehlt uns oans, Alter. Oa Roter fehlt. Oh, come on. Leckt's mir am Arsch. Leckt's mir alle am Arsch. Ja, ich weiß noch nicht, ob wir das nächste Woche noch weitermachen. Es ist jetzt nicht so angekommen wie Ding. Hey, ich hab doch den bestmöglichen Ruf schon lang. Was ist weg hier? Los mit euch. Ja, ich hab schon lang 5. Hab ich doch schon lang. Und jetzt Steam damit, naja. Egal, ich weiß nicht, ob ich nächste Woche noch weitermache mit Little Big Workshop für den Kanal, weil ist jetzt nicht so, dass das jetzt irgendwie brutal ankommt, aber es privat macht schon Spaß, aber es ist halt auch so, mehr Zeit investieren in das, als wie Ding, und es ist halt auch schon immer wieder das Gleiche. Es macht schon Bock. Aber ich hätt jetzt auch mehr Lust, das im Stream oder so zum Spielen, dass du sagst, ja, das lass ma einfach im Stream dahinlaufen. Und dann kann man abstimmen, wie und was. Aber vielleicht sagt ihr, jetzt geht's erst richtig los, ich muss jetzt halt weitermachen. Dann schreibt es in die Kommentare. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Links oben geht's zum letzten Upload vom Kanal, links unten zur Little Big Workshop Playlist. Rechts geht's direkt zum Kanal. Also bis nächste Woche, bis zum wahrscheinlich neuen Let's Play. Bis dahin. Ciao, schönes Wochenende.